Ég hlýtur að vera greiðlega bara sára að hérna ná ekki að landa þessu eins og allt leit út til þess. Já, við erum mjög sárir og töldum okkur að hafa gert hellingar góðum hlutum í þessum leik. Og þá var meir út úr sem þetta. Úr að gera hellings góðum hlutum, skorið tvö mörk, tækifæri að gera mun fleiri, lendi í sláarskotu og annað. Hvað gerist þú bara svona síðasta korteri? Síðasta korteri, náttúrulega bara þetta er orðin frekar opinn fótboltaleikur og oft þurftum við bara að vera aðeins rólegri, taka betri ákvarðanir með fótboltann og hérna þá hefur getað komið okkur betri stöður og bara landa þessu. Lítur að vera hægt að einhver síður að taka eitthvað jákvæmt út úr þessu en lítur að vera skellur bara fyrir leikmannahópinn í heildina? Já, þetta er skellur. Við komum tilbaka og jöfnum okkur núna bara og svo höldum við áfram og undum okkur fyrir næsta leik. Það er ekkit annað sem við getum gert. En við sýndum fullt af flottum hlutum í dag og skorum tvö góð mörk og fengum fullt að færu til að gera enn betur. Þannig að það eru jákvæmt hlutir í gangi. Menn sem að virðist vera að þessu, já, óöfnin sé allt ykkur áfram? Já, við þurfum bara að gera þess meira. Þá hættur óöfnin allt okkur. Takk fyrir það.